Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Lunabelle. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, I'm Lunabelle. Lunabelle a ka rata go dira buka ya gagwe e ntšhwa ya botaki go nna ntle ka go thala taemane ka fa ntle. Fela ga a kgone go thala taemane sentle. Dikhutlo tsa yone ga di a siama mme e lebega e sekametse letlhakore nako nngwe le nngwe ga a thala. Ka gongwe o tshwanetse go tlhopha sebopego se sengwe. Fela taemane ke yona ya e ratang. O tla tshwanela ke go nna a ikatisa go fitlhela a e kgona. Dumela Lunabelle ngwanake. Ke siame gompieno ke a leboga. O lebega tota o sa itekanela matsapadi a tsaya kae. Wa re ga ka itekanela? A go mongwe o go retseng a re popego ya me ya taemane e sekame? Nnyaa Lunabelle, ke fela gore ga o lebege jaaka ke go itse. Oh, ke a bona. Fela o nepile ga ka itumela gompieno. Molato ke eng ngwanake? Ke ntse ke leka go thala taemane go dira buka ya me ya botaki e ntle. Fela ga ke re ke dira jalo, taemane ga e lebege bontle. Oh, Lunabelle, o seke wa ikwatlhaya ngwanake. Taemane e ka nna thata go e kwala. Gone o nepile. A o kile wa leka go dirisa dipopego tse dingwe? Ke ntse ke akanya go dirisa dipopego tse dingwe. Fela taemane ke mmamoratwa. E tshwanetse go nna yona. Ke bone nkwe kgantele a tshameka ka dipopego tse dingwe, ka gongwe a ka go thusa. Ke tla kwa go yene re om. Ke go eletsa masego Lunabelle. Ke a leboga, ke tla go bona kgantele. Lunabelle o feta kwa go Lily go tlhola nkwe. Mme o fitlhela Lily a lebile godimo kwa marung. Wa dumedisa. Fela Lily o tsholetsa letsogo fela a ntse a lebile kwa marung. O dira eng? Intshwarele Lunabelle, ga ka go bontsha maitseo. Ke ntse ke lebile dipopego tse di dirilweng ke maru. Eng? Maru a dira dipopego? Ee. Ga o leba sentle, o tla bona mefuta e sa tshwaneng e dirilweng ke maru, jaaka ele kwa. E lebega jaaka eng? E tshwana le khutlo 4 ka fa tlase ga khutlo 3. Fela jaaka ntlo. Le nna ke gopotse jalo. Ga o tlhakanya dipopego, di ntsha popego e sa tshwaneng gotlhelele. Oh, lebelela ele, e tshwana le khutlo 3 mo godimo ga sedikadikwe. Fela jaaka monna a rwele hutsi e motsu. Pele nka lebala, a o bone nkwe gongwe fa? Ee, ke mmone o ntse a tshameka ka borotho jo bo dubilweng fela o lebega a sa itumela. Ao banna,
ke solofela gore tsotlhe di siame ke tshwanetse go ya go mmona. O tla bo o dirile sentle Lunabel. Ke a leboga Lily, sala sentle, tsamaya sentle. Gotlhe mo Woodlands re a tsamaya a bonang ke nkwe re a tsamaya o re a tsamaya gotlhe mo Woodlands re a tsamaya bonang ke Gerald re a tsamaya o re a tsamaya gotlhe mo Woodlands re a tsamaya bonang ke re a tsamaya, o re a tsamaya, gotlhe mo Woodlands re a tsamaya. Ditsala re opele mmogo, 1, 2, 3, 4. Re a tsamaya, o re a tsamaya, gotlhe mo Woodlands re a tsamaya. Lunabel o fitlhela nkwe a itšhagaletse. O lebega a timeditse disega dikuku go dira dipopego tse dintsi tsa borotho jo bo dubilweng. Dumela nkwe, a tsotlhe di siame, ke utlwile gore ga o itumela. Nnyaa, ga ke a itumela Lunabel. Wa bona mabentlele a rekisang dilo, mme fa o di bala o fitlhele sengwe se tlhaela. O rekileng? Ke rekile borotho jo bo dubilweng bo tswang le ditshega dikuku. Fela dipopego dingwe di a tlhaela. Ke dipopego dife tse di leng teng? Go na le khutlo 3, setikadikwe le khutlo 4. Wa bona khutlo 4 tsepa e kae, taemane e kae? Ke tlile go ba tlaleya kwa mokgatlhong wa balebeledi ba serapa. A o itse mongwe o ka nna le dipopego tse dingwe tsa disega dikuku? Ke Ted, o baka mefuta ya dikuku ka dinako tsotlhe. Goreng ke sa akanya jalo a re ye kwa go Ted? Go a gakgamatsa gore bobedi jo ke ditsala tota ba nna ba thusana mme ba tsenyana mo tseleng ga ba dira diphoso. A jaaka taemane ka bo ene o kgona go bona dipopego tse a di tshotseng e le tse di lekaneng go dira taemane ya buka ya botaki. Ao banna, senotlolo se kae? Akanya Ted, ke tle go nna thari, ke tle go direng. Ao banna, se kae akanya Ted? Hello? You ring my bell, I'll be your bell. Come in, be merry, welcome. Old friends and chums, fairies, owls, frogs and gnomes, my buddies, my mates, my pals. Molato ke eng Ted? O batlana le eng? Ted o bolelela Lunabel le nkwe gore o timeditse dinotlolo tsa khapoto ya sesega dikuku. Mme kwa ntle ga tsone a ka se kgone go direla setlhopha sa bana ba ba yang kwa Woodlands phakela. O tlhoka khutlo 4, khutlo 3 le khutlo 4 tsepa. Go siame, ke na le disega dikuku fa fela ga ke na khutlo 4 tsepa. Nkwe o bontsha Ted ditshega dikuku tse a di tshotseng. Bontle, ke a leboga nkwe. Fela Ted, nkwe ga ana khutlo 4 tsepa e wa ka e dirisang. Nako nngwe o tlhoka go dirisa popo nngwe go dira popo e sa tshwaneng. Ao ke maano a mopaki wa dikuku. Wa reng? Go dira khutlo 4 tsepa, se o ka se dirang ke go tsaya khutlo nngwe ke tsege dikarolo di le 2 e leke ka borotho ba gago jo bo dubileng o tla bona. Ya dira. Fela jaanong fa ke batla go dira halofo sedikadikwe gone? O go tshwana fela, tsaya sedikadikwe o se sega ka dikarolo di le 2. Seo se tshwana le maselamose. Wa reng ka taemane? Nka sega eng go dira taemane? Seo se bokete Lunabel. Le ka ditlhopho tse di farologaneng tsa dipopo mme o bone gore go tlatswa eng. Ditsala di tswelela ka go dira borotho jo bo dubilweng le ditshega dikuku go bona gore ba ka dira taemane ka seo ba nang le sona. Re sa le foo, Lunabel wa goa. Ke bone, bona! O e dirile jang? Ke tsere khutlo 3 e supileng kwa godimo ka ba engwe ka fa tlase ga yone e lebile fa
fatshe. le dirile dintle le dirile bontle ditsala. ditsala di itumetse thata gore mathata a bone a rarabolotswe mme ba dirile mmogo jaaka setlhopha go thusana. jaanong Lunabel, a ditsala tsa gago di go rutile go thala taemane? Ka mokgwa wa bona o tshegisang. Ke itumelela go utlwa seo, ke itsitse gore lo tla kgona o dirile bontle ngwanaka. Ke a leboga rre ke tla go bona gape nako e nngwe. Ke tla go bona kgantele Lunabel ngwanake. Lunabel ke mosetsana o itumetseng thata ga a tlhole a tshwenyegile ka go kgonana le taemane e seng pila ka fa ntle ga buka ya gagwe ya botaki. Jaanong a ka e dira bontle gangwe le gape. O itse gore nako nngwe ga o sena seo se tlhokang le ka go dirisa seo nang le sona o ka gakgamala. Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I